Nah, ini salah satu contoh sampah yang akan dibakar oleh mesin insinerator. Ini sampah organik non organik. Jadi nggak ada cerita sampah harus dipilih. Itu mah program nyusahin. Saya jawab nih hasil reses barusan. Jadi sampah tidak perlu dipilih semua. Ini proses pembakarannya ya. Ini proses pembakarannya. Ini bahan B3 semua nih. Bahannya nggak main-main, bahan beracun semua di B3. Kita netralisir. Oke. Ayo, mau kapan lagi? Nggak usah banyak teori lah tentang sampah. Ayo kepada para pejabat Pemda Kabupaten Bogor. Setelah perdanya disahkan, ayo kita mainkan. Siap untuk Kecamatan Cibinong, per desa atau per kelurahan siap dipasangkan. Nah, ini kapasitasnya bisa dibesarkan sampai 5 ton lebih per hari ya. Kalau ini miniatur aja, ini hanya miniatur aja seperti itu. Yang besarnya itu nggak seperti ini. Yang jelas sampah musnah tanpa polusi. Ayo, jangan kebanyakan teori, bapak-bapak semuanya.